Malɛ cɛ lar malɛ gua̱n ikun diaal ti thin according to your time ni man dun ni man. Mɛ ɛ short message kɛ point of correction. Kɛ kui̱ wut mi naan cuali PG Machar. Tëë nɛy ti la advice thop ɣöö PG. Ji̱n ci Nuääri ci kɛ pa̱r wec, ci gɔy Nuääri diaal ci kɛ pa̱r wec. Gɔy Nuääri cɛ kɛ bi tim. Kä ci ɣöö cɛ kɛ ŋäc. Ɛ nyɔk kɛn ti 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 lat kɔn kɛ ti kiɛ ti lat kɛ kɛ jɛ ci kɛn PG ci kɛn bi ciɛ nyaŋ min cɛ video de yɛ challenge kɛ ta̱a̱ dan bä. I know cɛ PG cɛ bi change. But jɛ no raan mi cɛ jɛ go kuɛ ji̱ betray, bi betray back. Kɛ min kuɛn ɛ wä lat jɔ̱ɔ̱r kɔn ja̱a̱ŋ themselves. Instead of bi lɔ wä lat ni ɣöö i̱ kuɛn nyan pan tui̱ yi̱th nyan cier a riɛl bɛk wala cier a riɛl bɛc. I̱ bɛ muɔɔr bɛ ben tiit ɛ gua̱a̱ kɛn ɛ guur. Ja̱a̱ŋ before kɛn di̱i̱t kɛn ni bɛ raar cikɛ kuɛn kɛ nyɛn wärä. They knew us. Okay, culture dan ɛ kɛl. Ta̱a̱ dan ɛ kua kɔ raise up kɛ jɛ ɛ kɛl. Mi ku yɛn kɛ ɣä kuɛn bä bia kɛ ben keep. Cikɛn bi bä luay bä kɛ thil responsibility kä derɛ gua̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö cia nyier nɛn tɔ̱ cia kɛ kuɛn. Ɛ one way bä mi la population nɛn tɔ̱ kɔ̱kiɛn tɔ̱ la ka reduce kɛ ɣöö nyal jɛ la daap wecɛ nɔ. But yio̱w ja̱a̱n min kualɛ lat yɛ advice dun lɛ yɛn wee lɛr yɛn PG bɛ yio̱w bɛ kɛ cam nyuurɛ. Ja̱ŋ yio̱w bɛ cam kɛ kɛ nɔ ca kɛ cam nyuurɛ bidä. Bi yik rual, bi na betray, bi na lat jɔr, bi kulɛ tekɛ income. Ɛn i̱ canɛ PG ɛ, canɛ jɛ kam, canɛ jɛ pal min nhɔkɛ. Okay. So ca wee tekɛ time kɛ everything, like tëëkɛ gua̱a̱th kɛ ti diaal kɛ thok Nuäärä. Time will come. Bɛ nɛy lɛ ben nyɔk advertise wä kɛ kɔn nyier ti gɔw ɛn te ma a te thi̱n kɛn nyier pan tui̱ is kɛn Bol Mel dɛ. Bol Mel mi wä kɛ mi näk ciɛ mani bɛ na ku ben jiök cɛ ŋee cia rɔɔdun tuɔ̱ny tuaar. PG. Duŋ ci ɣöö ciɛk wi̱du. Ɛn cien mi kulɛ jiök ni ji̱ bini kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ mi wi̱i̱ biɛth thilɛ yio̱w ti bi jek. Duŋ a ɣöö cuum ni rɔɔdu. Time will come. Thank you.